Taradahuku, iliayu, iliayu. Já uma cara chama. O aluno na escola não vai curar, não? Já ele não cumpre. De que nem a escola. A ti bumi bahi la vaya. E no live do Iwai. O live na Daniel Coidef Soare. Mandile Nana, bom réveillon. 24 décembre. Leidon, sur la 2S TV, à ne pas rater. Kitiye, la Lyon, Anne Ti Akwa Bari Bagas, Nine Diet, Danino, Anne Si Ak la 2S TV, en direct Leidon. Konna Kipuko Hamne Yaga Bou Kitiye, sur ma musique de la Daniel, Mangle Dio Rendez-vous, le 24 décembre, sur la 2S TV, Broken Raté. Live Leidon, ni Anne Ti Nak Yamagraham, Ak DJ Rahul. Yeah.